Политикӑпа экономика коммуникацийӗсен агентстви Раҫҫей Федерацийӗнчи регионсен пуҫлӑхӗсен черетлӗ рейтингне хатӗрленӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей кӗпӗрнаторӗсен вӑйлӑ витӗм кӳрекен ушкӑнне кӗнӗ. Кӑрлач уйӑхӗренпе хӑй вырӑнне ҫирӗплетнӗ ҫеҫ вӑл. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче Михаил Игнатьев ҫиччӗмӗш вырӑнта. Рейтинга ертсе пыракансем ҫавсемех юлнӑ. Мускав хулин мэрӗ Сергей Собянин, Чечня Республикин Пуҫлӑхӗ Рамзан Кадыров тата Тутар Республикин Президенчӗ Рустам Минниханов.